Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. August thla ni 22, 2025, cacawn ning a ni i kan rel hngami Baibal. Ruth a ngan pakhat a hme pakhat pathum in paruk, 14 in 16, 22 tiang. Ruth le Naomi. Biaceihtu hna nih an rak uk lioah khan ram chungah cun mangṭam a tlung i Judah ram chung i Bethlehem khuami pakhat cu a nupi le a fapa pahnih hna he tiah Moab ram i pem awkah an kal. Sihmanhsehlaw Naomi va Elimelek cu a thi i amah le a fapa pahnih cu a roh hna. Cun Moab minu kha nupi ah an ṭhit hna. Pakhat cu a min ah Orpah a si i a dang pakhat cu a min ah Ruth a si. Khika ah kum hra tluk an um i Mahlon le Khilion cu an pahnih in an thi i cucaah Naomi cu a fapa pahnih hna le a va nih khan an roh ai. Cun a fapa le nupi hna he khan tiah kir ṭhan awkah Moab ram khan aa thawh. Zeitintiah Bawipa nih a mi kha a len cang hna i rawl a pek hna ti kha Moab ram chung khan a theih. Cun nguingui thlak in an ṭap ṭhan. Orpah nih cun a pi cu a hnamh, sihmanhsehlaw Ruth tu nih cun aa tlaih peng. Cun amah nih, Zohhmanh, na va unau nupi cu amah miphun le a pathian hna sinah a kir cang. Nang zong na va unau nupi cu zul in kir ve tuah, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Ruth nih, Nangmah he i ṭhen awk le nangmah zul lo i kir ṭhan awkah ka lem len hlah. Zeicahtiah na kalnak ah ka kal ve lai i na riahnak ah ka riak ve lai. Na miphun cu ka miphun an si ve lai i na Pathian cu ka Pathian a si ve lai. Cu bantukin Naomi cu Moab ram in a kirmi Moab minu Ruth a fapa nupi he khan a ra kir. Cun annih cu barli ṭuandomh ah khin Bethlehem khua an phan. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Matthai a ngan 22 a hme 34 in 40 tiang. Nawlbia ngan. Jesuh nih Sadusi mi kha holh awk hngal loin a tuah hna ti kha Farasi mi nih an theih tikah hmunkhat ah an i pum i annih lak i pakhat phungbia cawnpiaktu saya a simi nih khan bia in foih a timh. Aa thawh i, Saya, phungbia chungah hin zei nawlbia dah a ngan bikmi a si, tiah a hal. Jesuh nih cun, Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai ti hi a ngan bik le a biapi bik nawlbia cu a si. A hun changtu biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si i na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Moses nawlbia vialte le profet hna cawnpiaknak vialte cu hi nawlbia pahnih chungah hin an i khumh dih, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. August thla ni 22, Van Siangpahrang Bawinu Mary, Queenship of Mary. Nihin cu Van Siangpahrang Bawinu Mary puai ni a si bantukin Regina min a pumi hna i puai ni zong a si. Cucaah Regina min a pumi Catholic Khrihfa unau nan dihlak Happy Feast Day ti RVA Hakha in nan kut kan in tlaih hna. Hramthawknak Khrihfa hna cu Bawinu Mary kha thangṭhatnak hla hna, thlacamnak hna an rak tuah. Pathian i nu a sang bikmi conglawmhnak le upatnak kha a ing i siangpahrang nu sinak ah ri an rak khiah. Khrihfa hna nih Pathian i a nu cu a sang bik, a thiang bikmi nu, fapa cu milian mingan a si lai i Cungnung Bik Pathian Fapa tiah ti a si lai. Amah a hringsortu siangpahrang bawiṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek i Jakob tefa hna siangpahrang zungzal in a si lai tiah an zumh. Luka a ngan pakhat a hme 32. Bupi chung caṭialtu hna nih an ṭialnak ah Saint Gregorian Zizeng nih siangpahrang nu a si bantukin minung hna i nu zong a si ve, vawlei ah siangpahrang kha a hrinpiak tiah a ti. Theology thiamsang hna nih sual hram ngei loin a semmi bawinu cu sermi thil vialte i siangpahrang nu a si tiah an ṭial cio. Saint Alphonse nih a chimnak ahcun siangpahrang vialte i siangpahrang nu a simi Mary cu siangpahrang bawinu sinak ah conglawmh awk tlak a sinak kha bupi nih a fehter. Pope Pius 12 nih a cathluan a chuahmi ah Ad Caeli Reginam siangpahrang bawinu Mary a sinak kong langhter in a thanh. Pope Pius pakua nih a chimmi cu Mary cu kannih khamhnak rian ah a tlingmi nu sinak in miphun chungkhat vialte ah a rak i tel tiah a ti. Vancung le vawleicung i siangpahrang nu sinak in vancungmi le mithiang mi hna nih conglawmh in an thangṭhat. Amah sinah kan halmi laksawng hna kha kan nu a si bantukin Pathian nih a ngaihpiak. Pope Pius 12 nih a chim chapmi ah sual hram ngei loin a semmi Mary kha pekchanhnak puai sinak in a rak pekchanh. Khrihfa hna i ruahchannak thinlung daihnak hmuhnak hmun a si. Lungretheih le lungsivangh tikah Bawinu Mary kha bochan in Pathian sinah thluachuah vanluh hal hna u sih. Mary siangpahrang bawinu kha hmaizah upat pe hna u sih. Fapa Jesuh sinin daihnak laksawng hmuh dingah harnak kan ton caan ah Bawinu Mary sin pekchanh in hal hna u sih. Atu caan ahcun innchungkhar kong he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Innchung Khrihfabu. Nu le pa hna nih ngakchia hna kha a nupa chungah a semka in Pathian dinnak theih in hrin a si tikah a thla te si ko hmanh sehlaw biakinn lei ah kalpinak, pumhnak ah telpinak tiah fale hna i zumhnak caah ci-erh piak ding a si. Annih cu saya hmasa an si kha an philh lo ding a si. Innchungkhar cu innchung Khrihfabu kan si ti zong kha i tlaih zungzal a hau. Ngakchia hna hngalhthiamnak kumkhua an phanh tikah nu le pa hna nih fale hna kha zumhnak cawn dingin Pathian biacawnnak catang ah punghman in kuat ding a si. Nain nihin ah kan hmuhmi ngakchia no hna i Pathian dinnak kongkau umtuning kha kan zohnak in nu le pa hna daithlannak kha hmuh a si. Thluak fimnak lei ca lawngah thazaang an chuah i tangka tampi dih in mi nak thiam deuh ding lawnglawng kha thazaang an pek. Pathian cu minung hna kha pum le thlarau fonh in a kan ser. Thlarau thazaang a ṭhawn ahcun takpum thazaang zong a karh ve lai a si. Nihin khuapi ah a ummi ngakchia hna kha ka zaang an fak ngai. Umnak inn le cushin, cushin le cacawnnak sianginn, sianginn le cushin he lawng in nikhat chung an caan an liamter. Lentecelhnak le thinlung dinhter caan a tlawmmi kha kan hmuh. Tuchan caan karlak i ṭhanchonak ah telephone hna, internet hna kha lungtling in hmannak caanṭha an ngeih tikah kha thil hna he lawng in thinlung dinhternak kha an kawl cio caah a herh lomi zatlang nunphung poipang hna he an ton kha kan theih kan hmuh hna lai. Ulh ni, zarhpi ni hna ah biakinn an phan ko nain biakinn leng ah umnak, lentecelhnak, internet hmannak, hawi le kom hna he biaruahnak hna lawng in lungdamnak an kawl kha kan hmuh. Khrihfa upa hna nih an va chimh hna tikah i duhter loin biakinn chungin an chuak kha ngaihchiat awk ngaiin kan hmuh hna. Hmailei ah upa a si hnga dingmi ngakchia no hna cu nihin sining bangin an ṭhenlianh a si ahcun Khrihfabu caah siseh, rampi caah siseh, santlai dingmi mansung lungvar hna an har te ding khi a si. Lamkal thiamkami ngakchia no hna kha pate nunu hna, siangbawi sister si nan duh maw tiah kan hal hna tikah an lu an thin colh kha ngaihchiat awk ngaiin kan hmuhmi hna zong hi aho chambaunak dah a si ti kha ruah awk ngai a si. Cu a si caah nu le pa hna, pi le pu hna, chungkhat unau hna le innpa hna nih ngakchia hna kha biaknak lei ah an zumhnak a thuknak ding biapi bik in a bawmchan liotu, kutchantu saya hna an si kha philh awk a si lo. Pathian biacawnnak catang ah zumhnak cawntermi lawng nih a za ceu lo. Voikhatnak Bawipa thisa hlannak ah Thihnak in a tho ṭhanmi Khrih Jesuh he i tongh khawh dingah nu le pa hna zong nih bawmhchanh awk an si. Thingkung pangpar hna an kum a no lioah aa tluktlak tein muisam khumhpiak khawh ding a si. Mah fale hna an mithmai a bit lai kha phan in chan he aa tlak in annih an halnak ningin konglam aa tlaknak um loin an duhnak kan zulh hna ahcun nikhatkhat ahcun fale hna caah kan khuk in kan mitthli kan i hnawh caan a phan te lai. Ngakchia no hna kha an kumkhua he aa tluktlakmi fimthiamnak, zumhnak hna kha innchungkhar in i thawk ding a si. Fimthiamnak caah caan an pek bantukin thlarau ca zongah thapek ve ding a haumi a si. Zumhnak catang ah punghman in a kal pengmi ngakchia hna le a kai lomi ngakchia hna i zumhnak cu tampi aa thlau bantukin duhnung tein ṭhutdirnak zongah tampi an i thlaumi kha kan hmuh hna. Cucaah kannih kan ngeihmi chawva thilri cu aa tlak lawngah fale hna nih a co ding kha an si. Cu a si caah cirik rungrul, ṭuangṭua hna nih a hrawk i a ei khawh lomi, zungzal in a hmun dingmi ro kha pek khawh dingin i zuam cio hna u sih. Khrihfabu bupi caah rosung fale hna pek in pekchanh in hlu hna u sih. Rampi caah santlai dingmi fanu fapa ṭha hna an si dingah muisam ser hna u sih. Ngakchia no hna kha an kumkhua he aa tluktlakmi fimthiamnak, zumhnak hna kha innchungkhar hna in a hramthawk a si lai. Fimthiamnak caah caan an pek bantukin thlarau kongkau ca zongah thapek in tel a herh. Chungkhar khat te i khuasa rualrem te i lenṭi hna hi sui le ngun hnawn vialte nakin a sung dih. Vawlei kan nun chung caan tawite manzia thiammi innchungkhar cu kan tum vanram nun cu vawlei ah an te. Chungkhar vanram ser hna u sih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai pan le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Zawtfahnak kan ton caan hna le lungdong i kan um caan hna khin seher zawn ruahnak lungput he i hnem hi si le ainak in na ṭha deuh thinlung chungril tiang a damter dawtnak tel lo nun cu zeisa aa tlai lo. Chungkhar vanram ser hna u sih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai pan le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Innchungkhar ah ngaihchiat caan le khat le khat hmuh thiam lo caan ah lungsau thinfual toidornak nun ngei ngaithiamtu si kan i zuam lai mi palnak i cingken lo i Khrih lungput ngeimi chungkhar si hna usih. Chungkhar vanram ser hna usih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai pan le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Vawlei cung thlichia le ti le lak i kan i. toidornak run in furruah le ṭhal ni lin lak ah kan phen tu zing le zan ṭha duhdim te i chuan rawl kan dum run in kutsak mi lei in hi vanram ah cang seh. Chungkhar vanram ser hna u sih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai pan le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Atu cu Lothlo Kutken cauk chungin chiti kung kong kan rak ngainak caan a si lai. Chiti kung ti Singpin a sining cang. Kawlram hmunka kip ah amah khunh tein a khomi a kung nganmi phun a si. Pe 120 tiang zong a sang kho. A hnah hi lehmah pali in panga tiang a sau i a ngedong ah a bu tein an chuak. February thla ah a hnah an ṭil i March thla le April thla ah a hnah no an corh ṭhan. Cin hnu in kum sarih in kum riat ah tlaihram ai thok. Kawlram thlanglei hmun ahcun May le June thla ah tlaihram ai thok i November le December thla ah a thei a hmin i an ṭil. Kawlram laifang hrawng le chaklei hmun hna ahcun a par caan, a tlai caan le a zaat caan a hnu deuh ṭheo. A thei a puam ning cu lehmah pakhat in lehmah pakhat le cheu tluk a si kho. A thei hawng hi a hak i a thei a chunglei cu a sa lawngte a si i chiti 42% tluk ai tel. A ṭhathnemnak a thei tangkhat punghnih in a mu pi khat pawng riat tluk a um i cu a mu pi khat ahcun chiti tikel 40 in 60 a chuak kho. Cu chiti cu minung ei awkah a ṭhami a si i chiti caah hman khawh a si. Sii ai tuahnak zongah hi chiti hi hman a si. Cun a mu kha nitlang pho hnu a ro hnu in dip tein tuah hnu ah sii-ai ah tuah khawh a si ti a si. Chiti kung kung khat ah a thei tanghra, a chiti cuai li in cuai ruk tiang a chuak kho. Lai lei i chiti rialnak sum zong in rial khawh a si. Cu sum in rialmi zong cu thianhhlimh theng hau loin a chuakmi chiti kha mepe chiti bantuk in hman khawh colh a si. Cucaah hi chiti kung hi biatak tein cin a phumi a si. Khuati le vawlei. Hi chiti kung hi amah tein a khomi a si caah hmun kakip ah kan hmuh khawh hna caah vawlei tit a chahnak khoika hmun paoh ah cin khawh a si. Kawlram thlanglei ruahti lehmah 200 tiang a surnak hmun ah siseh, Kawlram laifang ruahti lehmah 30 a surnak hmun zongah a kheu kho. Cucaah kan Lairam zongah cin khawh viar a si lai tiah zumhnak a um. Cin tikah ruah awk a herhmi. Cin awk tlakmi phun. Amah tein a kheumi chiti kung ah hin a thei a hme, a laiva, a puammi tiin phunthum kan hmuh khawh. A thei a hmemi cu a mu a fa. A tlawm in a laiva pawl le a thei a puammi hi a ci chuah ai tluk ti a si. A thei a puammi phun nakin a laiva pawl hi a tlai duh deuh an ti. Cucaah a thei a laiva pawl kha a ci caah tuah a herh. Cin ningcang. Cinnak hmun vawlei cawh ciami ah a ci in tuh khawh a si i a ci erh hmasa hnu zongah tuh khawh a si fawn. Asinain tuhmi nakin a ci erh in tuh hi a ṭha deuh. Cin tikah a kung ai hlat naih hmanter hi a biapi ngai. A kung ai naih tuk a si ahcun a kung a sang lai i a theitlai a tlawm lai. Ai hlat tuk in na cin ahcun a chuah a tlawm fawn lai. Cucaah ai hlat naih hi kung khat le kung khat pe 30 pe 40 in cin ah a ṭha. A kung zohkhenhnak. A thei tuante ah a tlai khawh nakhnga le a tlai a ṭhat nakhnga a kung na tuh hnu in a kung hram thlawhpiak peng, vahpiak peng, vorhpiak peng a hau. Fur a dih hnu ṭhal caan ah a kung hram a damh zungzal nakhnga hnah khuhpiak kha a hau. Cun non zong fur tlakka ah voikhat, fur dih lai ah voikhat pek a hau. Cun a kung a san tuk nakhnga lo a kung riampiak ding tuah a hau peng. Chiti chuahter ningcang. Lawh cangmi a thei hna kha a ro tiang nitlang ah na pho lai i a hawng kha seh in na khuai hnuah a thei tangkhat ah a mu pi khat na hmuh lai. Mi perialnak sum chungah a mu pi nga na rawn lai i na rial lai. Na rial kate ah a mu an keh an maan khawh nakhnga tithah cawhnuk bu khat kha duhsah tein na toih lai. A mu kha an maan cikcek hnuah chiti a chuah khawh deuh nakhnga tithah a daimi kha bu khat in na toih ṭhan lai. Mawṭa in rialmi ahcun minute 35 a rauh tikah chiti a chuak kho. Chiti a chuah ṭhan khawh nakhnga minute 10 tluk rial ṭhan a si. Cu tikah chiti rialnak sum pakhat rial thlu khawh tiang minute 45 tluk a rau. Lailei chiti rial ning in rial tikah a mupi nga rial tikah chiti cuai hnih le a fe cuai thum a chuak. Seh in rial tikah chiti cuai ruk tiang a chuak kho. A fe hi non caah hman khawh a si. Ekah pakhat ah a chuah khawh ning. Ekah pakhat ah kung 50 tlum ding in na cin ahcun a tlai caan a phak tikah kung 30 va tang sehlaw kung khat ah a thei tang hra in tang 30 tiang a tlai khawh caah ekah pakhat ah tang 300 in tang 900 tiang a tlai kho. A thei tang khat ah chiti tikel 40 in 60 a chuak kho i ekah pakhat ah chiti cuai 120 in cuai 360 tiang a chuak kho ti a si. A ci erh ning cang. A hmin i a ṭilmi thei kha char hna. A thei a ronak tiang ni nga tluk tiang nitlang ah pho hna. A hawng a kuai a fawi deuh khawh nakhnga ti ah ni nga tluk ciah hna. Ni chiar ti na thlenpiak lai. Naidem tangah a kauh pe thum a chah lehmah paruk vawlei khang tuahpiak. Ti in na ciahmi a thei kha pumkhat le pumkhat lehmah pahnih hlat in erh hna. Ti hmaan tein na toih lai i zarh thum a rauh hnuah a hram le a zim an hong chuak lai. Thlaici erhnak hmun ah a ci kan keuhter hnu in thlaici erhnak plastic sawngkhoi vawlei rawnmi ah ṭhial te ding a si. Plastic sawngkhoi hi lehmah pasarih hleili tluk a simi hman ding a si. Vawlei na rawn dih hnu ah ti in ciap tein na toih lai. Thlaici erhnak khang i kan kheuhtermi ni sarih tluk a rauh hnu in a hram cat lo tein na phawi lai i thlaici erhnak sawngkhoi ah ṭhial ding a si. Ni a linh tuk nakhnga lo a dor na tuahpiak lai. Nikhat ti voihnih hmaanhmaan tein na toih lai. Thlaici thla nga thlaruk a si tikah bunh khawh a si. Thingkung a ṭhannak ding ah van i a rungrul an ei. Cu hnu lawngah tuhmawng ṭhaṭha ah aa chuah. Thingkung loin minung hi kan nung kho lo ti theih in ram chia le va chai chai hmang ti hna hlah u sih. Pathian nih zei thil paoh hi sullam ngei in a serpi hi thil hlah u sih. Kan ram kan ser lai kan ti lio ah ram a chiat chuahtu si hlah u sih. Lunglengnak he ram le miphun ca ṭuan rel ṭi u sih. Lairam hi tu in kan dawt lo cun miphun dang nih duh paoh in lal hna. Si lai phang u, atu in kan lungfim seh. Hrilhniang hna cu he kan pom, ka fa kan dawt tuk kan ti. Siseh bang tuah, inn dai na mu hna kan phan. Hru den in para kan thlai, nga si hna kan paihmi hi ka fa kan dawt ti chim ngam ding a si hnga maw? Hmailei ahcun nan sinak paoh rak si u ti he aa lo nan ruat bal maw? Kan fale hna kan dawt hna ahcun thil ṭha lo tuah cu ngai cang u sih. Pupa chan ah kha tluk hring ding le kan Lairam te kha nihin hmanh ah hi tluk a si cang. Nehemiah nun Laimi nih cawng in sersiam u sih, kan ram hi ning hau cang seh. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.